Bo a menciona un rato pasá landsbemiddelaar. Nos a bin comprende cu e actual landsbemiddelaar ta van plan di bai riba pensioen y a caba tin candidato den netvlies pa mira cu lo reemplaza e landbemiddelaar. Nos a ripara aki aya ta scucha señor De Cuba, señor Bernabela, hasta nos a scucha un señor Herman cu tur ta ex sindicalistanan. E proceso ey ta den man di DRH. DRH a propone un comision y nos a aproba e comision y mi no tin niun idea ken tur ta bay aplica. E ta bay pasa e scrutinio di e comision. Pa bo wordo recomenda bo mester pasa e scrutinio di e comision. Loke mi ta spera ta, manera semper, cu mirando e trayectoria di e mediadornan cu nos a haya den historia di nos pais, Nos a haya bon mediadornan. Mi ta kòrda señor Quijada en felis memoria. Mi ta kòrda señor Rasmijn tambe den felis memoria. Anselmo ta un gran mediador di gran rèspèt. Su suplentenan ku a ayud'ele ku un di nan awor aki ta den den e komishon di evaluashon ku nan lo sa di rekomendá un mediador ku tin rèspèt di ámbos partido. Dunadó di trabou i trahadó. I esei ta fundamental i p'e ta un persona husto, pasobra komo mediador bo mester ta un sort di hues, un hues ku tin rèspèt di tur partido pa asina ora ku e hasi su trabou komo mediador, su desishonnan, su intervenshonnan ta bon p'e pais. Gobièrnunan di Aruba, asina leu kuminsá, nunka a intervení den loke ta e rekomendashonnan aki i no ta mi intenshon komo Minister Labor tampoko intervení den e rekomendashon ku lo bin di e komishon ku al final mester bai Konseho di Minister pa aprobashon pa loke ta trata e nombramentu di e mediador nobo. Kiko lo por ta e bista pa ki tempu nan lo tin un mediador nobo pa mi sa rekomendá? Ami ami lo bisa bo apesar ku mi no a weita Ainda e timeline, pero e ideal ta mirando cu señor Pontiles segun mi ta stop di traha e aña aki, lo ta bon lo ta bon pa pa mas tarda prome di januari 2024 nos tin un mediador nobo.